Pagkakaigwanan in limited face-to-face classes sa Pamukid Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur. Pigpapasalamat kan mga estudyante asin personahes kan eskwelahan. Estratehiya kan eskwelahan para sa mas epektibong pagtukdo sa mga kakian. Tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb? Jessie, tulong semana na ang nakalihis kan magpuon ng face-to-face classes sa Pamukid Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur. Sa pagbisita kan sa tuyang news team kasubagong aga, day nang gad mainigaran kaugmahan kan mga aki sa pagbabalik ninda sa kanya-kanya nindang classroom. 2 taon nang pinatuninong kan pandemya ang eskwelahan na ini sa barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ngunyan, buhay na liwat ang Pamukid Elementary School huli sa presensya kan mga estudyante asin para tukdo digdi na nagbalik na sa face-to-face classes. Sa bisinidad kaini, malinig, namumutik-tik nin mga pananom asin dekorasyon huli sa mga mahigos na kamot kan 63 anyos na si Lola Faye. Ang trabaho niya como hardinero saro sa mga oportunidad na ibinalik kan face-to-face classes. Naggian-gian naman pagbuhay ko. Oh. Tapos yung abad niya ako kung ano ni mga eskwela, aki ko manabunso, papa-eskwelahon ko. O di, dako lang tabang po, ma'am. Ang pinakasibot sa komunidad kan elementarya, iyo ang mga paratukdo na nagpreparar para sa pagbabalik kan mga estudyante. Dawa nga ni limitado sinda. Nagibo nin learning materials na ikakaugma kan mga makakanood na estudyante, siring kan mga burak na placards na ini. Tulong semana nang nagpapadagos ang limited face-to-face classes sa elementarya. Nandawa sa katahawan kan pandemya, ipigpapasalamat kan mga paratukdo. Urog na kan mga estudyanteng siring kan 8 anyos na si Ina Basa. Masaya po ako. Nakikita ko na po ang mga kaklase ko at ang teacher ko. Kung ang 9 anyos naman na si Ariel ang masusunod, hagad niya daan na forever na sana ang face-to-face classes. Face-to-face para makita ko po mga turo sa akin ni ma'am. Sigun ki Teacher Maria Luisa Contienda ang faculty president kan eskwelahan, daipasil ang pagbabalik klase huli sa pandemya. Tanganing masyertong salbado sa COVID-19 ang eskwelahan, 50% kan total na numero kan mga estudyante sa kada section ang pwedeng magklase kada aldaw, basado man sa panundon kan DepEd, kaya naigrupo sa 2 sets ang mga aki. Alagad tanganing mas maging epektibo ang pag-aadal kan mga ini, nagkaigwanin sa diring estratehiya ang mga paratukdo. Sa sarong semana, dire-diretsong maklase ang pupils sa Set A, asin sa masunod na semana, masalang naman ang Set B. Para sa mga paratukdo, mas epektibo pa man giraray ini kung ikukumpara sa pagmomodule. Huli mas nagigiyahan ang mga estudyante. Urog na ang mga aking dain na tatabangan kan mga magurang o guardian. Kung wala pong close supervision yung parents, binibigyan nga namin ng mga reading materials. Pagdating naman sa bahay, wala din. Paglaom ngunyan kan elementarya na magpadagos-dagos na ang face-to-face classes, tanganing urog pang matukduan, matabangan, asin mapauswag, ang kaakian kan masunod na henerasyon. Jessie, bukas ang faculty kan Pamukid Elementary School sa iba pang mga paagi o lakdang, tanganing maparikas asin maging mas epektibo pang makanood ang nasa 11,000 na estudyante kan eskwelahan. Kasabay kaini, pigsyesherto ninda na nagsusunod sindagabos sa minimum health protocols araw-aldaw. Jessie? Veb, kumusta so far? Ano yung mga challenges o angat na pigaagihan kan mga personahe asin paratukdo kan nasang bida ng eskwelahan sa liwat na pagbuelta kan face-to-face classes dyan? Aram mo, Jessie, saro sa mga problemang kinakahampangunyan kan mga paratukdo na nutaran ninda na nagdakol ang mga estudyante na nagluya o daitatao magbasa. Aram taman before nagkaigwanin face-to-face classes, pagmomodule ang paagi din pag-adal ninda, na pinaka-epektibo siya kung igwanggiya nin magurang o kaya nin guardian. Alagad ang nangyari sa ibang sitwasyon, ang guardian na o kaya ang magurang na nagigibukan sa indang module. So ang epekto kay ni, syempre, mayong nanunodan ang mga estudyante. So ngunyan pa sana nakikiulay na ang mga paratukdo na makipagkooperar ang mga magurang asin guardian, magtagamanin oras para sa mga aki, magtukaw, taidan sinda asin sabayan sinda na magbasa, tanganing makasabay na o makahabol na ang mga estudyante. Jessie? Alright, Jos Mabalos, Veb.